Ntawm no kuv yuav piav ib zaj lus tham sib coj mloog hais tias qub zej qub zog qub teb qub chaw es luag teb luag chaw lawm tag tshuav qub vaj qub tsev nyob nphob xwb xuav puas muaj dab los tsis muaj. Kuv hais rau nej hais tias yog hav zoov hav tsuag los kuj ib yam, qub zej qub zog los kuj ib yam, qub teb qub chaw los kuj ib yam. Yog luag teb luag chaw muaj zej muaj zog luag khiav lawm tag tshuav me qub zej qub zog niam txiv kwv tij neej tsa thiab tej me tub me nyuam nawb tsis zoo mus pw. Yog nej leej twg lam mus pw tej ntawd, yog thaum hnub dab tsis los nej tsis sib ntsib, hnub dab los nej sib ntsib. Muaj dab tiag tiag, muaj cov dab uas neeg twb tuag tag lawm, lawv muab faus tag lawm, tshuav cov dab tuag tseem nyob, neeg khiav tag cov dab tuag rov qab los tsis tau noj tau haus rov los nrhiav tej qub vaj qub tsev muaj tiag na. Kuv yuav muab piav txog li ntawm peb lub zos Naj Cas thaum ub peb nyob, muaj xws li Hmoob Vwj, Hmoob Lis, Hmoob Yaj, Hmoob Lauj, muaj txog li 200 tawm yim nyob. Tom qab no cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv khiav mus tag, lawv khiav mus nyob rau lawv ib qho tag, cov mus rau teb chaws Moos Muaj Kaus Hais, cov mus rau Av Liab, cov mus rau Lav Xaus, cov mus rau Noom Phwm Phuv Xab Vaj lawm tag, tshuav peb nyob tsawg tsawg li. Peb muab ua ob cuv nyob peb tsawg heev lawm, tshuav peb tsev kwv tij txiv tub Hmoob Vwj nyob lawm xwb. Peb txawm muab nyob, peb nyob rau sab tim no muaj npe xws li, tim no muaj Hmoob Yaj yog Txhiab Pov Yaj, Hmoob Vwj muaj Nchaiv Vaj, muaj kuv txiv hu ua yog Txooj Tsab, peb muaj peb tus txiv ntxawm hu ua Neej Vaj, tshuav peb plaub yim nyob. Sab tim ub lawv muaj 10 tawm yim nyob xws li cov tij laug Hmoob Vwj uas tsev neeg Hmoob Vwj ntawd kiag xwb nyob tid. Thaum ntawd ces peb nyob sib nrug thaj tsam li 500 mev los yog 400 mev kiag na. Ces nruab nrab ntawd lawv khiav lawm tas lawm, tshuav ib lub qub tsev yog tus tij laug Txoos Xwm Hmoob Yaj, tam sim no nws yeej tseem nyob rau teb chaws Naj Hoos Moos Moj, tab sis nws lub tsev ntawd muab tso tseg muab pub rau peb tus txiv hlob yog nws tus yij laug hu ua Nchaiv Vaj no. Ces thaum ntawd ces txiv hlob lawv mus muab lub cov ntsa hauv rhuav tag lawm na, ces tshuav niag tsev xwb. Ces tom qab lub tsev ntawd vov zoo nplooj kav theej dub tsis txawj lwj na. Ces nyob li peb txawm mus ua teb rau puag pem teb Tiaj Xuab los, ces los txoj kev ntawd xwb. Zaum thib ib, kuv niam thiab kuv wb los txog ntua tim tus ntug dej, ntsia ntsoov ntawm yawg lub tsev ua cas muaj ib tug me nyuam yaus kov kov dej ntawm tus dej ntawm yawg qhov rooj tuaj tom no, tus dej nyob ze ze xwb, kov kov dej ntawd ntua tes ntua taw. Wb txawm tias leej twg tseem tib cawv nrooj pais nrog ob tug tim ua ke ntag. Wb cawv nrooj los txog ntua, thaum los ze txog ntua ua cas tig mus saib tsis pom lawm. Wb los mus txog rau ntawd tsis muaj dab tsi li. Ua nyuam qhuav kov kov dej no sav, xauj ua cas dej yeej tsis ntub li, pob zeb yeej tsis ntub li. Kuv txawm hais rau kuv niam hais tias niam, ua li cas puag ta tus nyuam twb kov kov dej no cas dej ho tsis ntub tej no thiab ho nrhiav tsis pom nws li thiab na. Ntshe tej laus paub lawm na. Kuv niam txawm hais tias kav liam kav tsij mus tsuag tsuag. Kuv niam wb txawm los cawv nrooj los lawm, ces txawm tsis tham li cas ntxiv na. Los cawv nrooj los dhau plaws lawm, tom qab no ua rau kuv yeej tsis tau xav txog dab tsi thiab. Ces dhau ntawd los ces peb muaj ib tug tij laug, hu ua tij laug Npliaj Toog no, nws mob mob tsis zoo neej, ces nws nkees thiab sawv tsis tau. Ces nws muaj tus tub txawm tuaj hais kuv txiv tias kom kuv txiv mus pab ntaus ib qho yeeb rau tus tij laug ntawd haus, mob mob, tshuaj los tsis muaj tshuaj noj, nrhiav tshuaj ntsuab los tav thiab coj los qhwv thiab coj los haus xwb ces zoo nkaus tsis zoo. Ces mloog ces sab sab li lawm tsis zoo li. Ces kuv txiv txawm tias kuv txiv ib leeg xwb ces ib nyuag ncua kev thiab ces kom kuv ua kuv txiv luag wb mus no. Ces kuv thiaj ua kuv txiv luag wb mus, ces mus ces kuv mus nyob, kuv nqaij lub thev thiab nqaij lub teeb npiv, cov teeb taub hau tsau yuav sab Thaib teb los na, rau cov roj teeb hlau na. Ces kuv txawm mus nyob tos kuv txiv, ces kuv txiv ntaus yeeb tag 12 moos, kuv txiv wb txawm los. Ces wb los ces kuv txiv txawm muab lub teeb cov lais tso rau saum kuv txiv lub phaj teeb, ces kuv txiv nws txawm xais lub teeb cov lais rau cig nws pom kev xwb, ho kuv los kuv txawm kab kuv teeb npiv ces kuv txawm los tas zog thiab. Ces wb maj mam sib tos sib tos los txog ntua rau ntawm tus ntug dej ntawd ze ze lub tsev, twb pom kiag lub tsev tod lawm. Ces kuv txawm tos tsis tshua tau kuv txiv lawm thiab mas kuv txawm nrawm zog nrawm zog txog tom ntej no. Los txog ntawm tus tij laug Txoov Xwm lub qub tsev no kuv txawm los sawv kiag ib sab ncej tsev. Cov me es nyob nyob pawg lug coob coob hauv txawm los sawv ib sab ncej ntsia cov me es. Kuv niag ntsia cov me es no cas kuv txiv pheej los sis txog txog thiab cas tib plhaw saum tus yeeb thab saum cov txiag nrov paum ntawm av. Kuv ntsia cas zoo nkaus tus nyuam me es los yog tus dab tsi paum ntawm, kuv ntsia zoo nkaus tus me es. Txawm kab los teeb saib khav sawv tsees khiav tam sim. Ces kuv ntsia cas khiav txawm ua raws ntsaws no ua cas tsis yog me es, khiav li neeg muaj tes muaj taw tab sis mas nws yav xub pwg saum no dawb liam, nws yav pob tw no rov thaum txawm tawm dab ntuam. Txawm khiav ceev nrooj ces kuv txawm raws ceev nrooj yeej raws lawv ze ze thiab, raws thaj tsam li 30 40 mev na tab sis mas raws lawv ze ze, yeej pom ze kab teeb ze ze ub. Ntsia ua cas zoo li neeg tsis yog neeg, ho tsis yog tsiaj lawm, yeej mus kev li neeg lawm, lub txawv txawv li tsis pom ib tug tsiaj rooj ntawd. Kuv txawm raws ceev nrooj kom ze zog, raws ceev nrooj txawm muaj ib tsob niag kas mas, tej chaw nplog tsob kas mas xwb ces pawv kiag ntawd tsis pom li lauj. Nrhiav tsis pom ces kuv txawm tsum. Kuv nyob ntawm kab teeb kuv txiv tau taub hau xob vog ho ntshai ntshai ho ib ce tuag tag nrho zoo nkaus li ib ce tsis muaj qhov nqaij hlo li dej tsis hnov mob li lauj. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li kab laj teeb tos kiag kuv txiv, kuv txiv twb los txog ntawd lawm thiab. Tos kuv txiv, kuv txiv khiav los txog ntua ces kuv txawm kuv txiv tias txiv, cas kuv caum ib tug tsiaj no ho tsis yog tshis thiab ho tsis yog tus tsiaj dab tsi txawv txawv mus kev li neeg ho tsis yog neeg, los ploj kiag rab nroj no pawv lawm tiag. Kuv txiv txawm tias es tus zoo li cas? Tus ib yam daj yam dawb zoo li neeg, khiav li neeg ntag tab sis ho tsis yog neeg ho tsis yog tshis thiab no tiag. Tej zaum me es xwb saib tsis khav xwb pais. No ces thaum ntawd kuv txawm xav zoj tau tias ua, tau los yog dab poj ntxoog ntag. Kuv txawm, yog tus neeg kuv pom ntua tes tod ntag, tus kuv pom ib thawj zaug ntawd ntag. Xav zoj ces haj yam ntshai heev thiab, kuv txiv wb txawm los, kuv txiv txawm tias txhob tham dab tsi ntau ntau, wb los. Ces thaum kuv txiv wb los txog tsev no ces kuv txiv mam hais tias thaum ntawd twb tsis hais koj, kuv laus kuv twb xoom xaim, koj tseem tham ntau thiab tsam ib ntsis wb tsis tau luag no. Hais li ntawd tas ces wb txawm tsum li ntawd lawm na. Ces tsum li ntawd tau ib ntus tom qab no, peb tus niam hlob Nchaiv Vaj mus pem teb los ces nws txawm mus da dej thiab tshuav ib co khaub ncaws mus ntxuag khaub ncaws. Thaum nws mus mas tseem ntxov tsis tau tsaus ntuj, tab sis hlob Nchaiv Vaj muaj ob tug aub caum caum kauv caum npua teb, nws laus nws tsis tshua caum tab sis peb yeej caum caum. Ces niam hlob Nchaiv mus pem teb los yeej ua niam hlob Nchaiv luag mus, mus da dej ces ob tug aub txawm nrog niam hlob mus rau tom hav dej. Ces niam hlob mus ntxhua khaub ncaws tom hav dej ces ntxhua khaub ncaws tsuag tsuag tas ces thaum ntawd ces ntuj ci yuav luag tsaus, twb dub vog kiag lawm. Ces ntxhua khaub ncaws tas niam hlob los ces ob tug aub txawm tos niam hlob ntxhua khaub ncaws tas ob tug aub nrog niam hlob los thiab. Ces thaum los txog ntua rau ntawm lub tsev qhov qub ntawd ua cas tib plhaw rub paum ntawm av, khiav khov kho ces ob tug aub tib tsaug raws kiag. Raws ntsaws ntawd paj mam li txog ntua ntawm qhov kuv pom ntawd, es ploj ntais ntawd tom ntej no no me nrov poog no ces quaj nrov txev ntawm kev tau kas mas ntawm qab kev. Ces ob tug aub tsis ua suab li, tsuas hnov dib dib dawg dawg ces quaj txiv txiv txev txev ces niam hlob ntshai tias tsam dab tsi muaj ob tug aub tom los yog ob tug aub mus tom leej twg tus tshis tuag no. Niam hlob thiaj li yuav mus pab ntaus tsam yog tshis no. Thiaj pab xauj zoj ces ob tug aub ib leeg tuav rawv ib tog yeej tsis hloov nkaus li. Ntsia ua cas qhov ncauj yog qhov ncauj aub, tes taw yog tes taw liab, hauv siab txaij li puam, nraub qaum plaub dawb liam, nram pob tw plaub daj ntuam. Ua cas txawv tag npaum no ces kav liam aub tom aub tsis lav pob pas tsev os. Ces peb niam hlob thiaj teb los kiag twb yog tsaus ntuj thiab ces ceev tas ib sim tij nkaus tom tsev no, tsaus ntuj kiag. Nws yog ib tug neeg tsis tshua hais lus thiab ces nws thiaj tias, Npab, yog cas puas tas kuv los txog tod pom aub los tom ib tug dab tsi txawv txawv tom aub tseem tom tsis tau los lawm, txawv li cas piav piav tas ces hlob txawm tias, Tej ntawd ces tej zaum yeej yog nkhaus tawg xwb. Hais li ntawd xwb thiab ces yus me nyuam yaus yus tsis paub thiab, thaum ntawd kuv muaj 18 xyoo lawm. Ces niam hlob txawm tias, Tag kis kaj ntug neb mus xyuas seb tuag tus zoo cas no kuv ntsia txawv txawv li. No ces yeej xav hais tias tuag lawm xwb no ces ua li mas tag kis kaj ntug peb mam mus xyuas. Ua cas tag kis kaj ntug peb mus xyuas no mus txog tom qhov chaw yeej tom muaj chaw tiag, ntev ntev tom pab mas yeej tuag ob tug aub mam los. Mus txog cov qhov chaw du lug xwb, muaj ib co plaub mos mos, muaj ib co plaub dawb liam daj ntuam. Tej ntawd pawg plaub mas ua thooj pem daws cuag koj dob ib tug niag dav rau ntawd xwb ntag. Tab sis mas ho tsis pom tus ntawd tuag, tus ntawd tuag li cas nrhiav tsis tau tus tsiaj tsis pom. Ces tsis pom ces tsum lawm xwb ces peb txawm los. Ces dhau ntawd ces tom qab no ces peb mus ntu kev ntawd ces txawm tsis pom dab tsi thiab tsis muaj dab tsi txawv txav kiag li lawm. No luag tej laus hais tias qub zej qub zog tsis xav mus pw hauv tsam muaj dab muaj ub muaj no, muaj tiag na. Yog luag khiav tas lawm muaj dab tiag, tej me tub me nyuam sawv daws mus pom tej qub zej qub zog qub vaj qub tsev txhob lam mus pw os, mus pw muaj dab tiag li. Peb cov no yog cov pom kiag ntawm lub qhov muag los lawm, kuv tham nej yuav tsis ntseeg tab sis kuv hais rau nej, yog nej tsis ntseeg nej kav tsij mus pw mas pw saib puas pom rau mas. Qhov no kuv lam muab tham ib los no pub rau tej me tub me nyuam tej kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Yog leej twg ho xav mloog kuv tham pem thiab tham sab sim uas tshuav ntau ntau yam na, kuv tseem tham txog ntau yam. Tab sis mas yog tus twg xav mloog kuv tham thiab xav mloog piav sab sim thiab xav paub li qub teb qub chaw muaj dab li cas, qub zej qub zog muaj dab li cas, peb rau mus nyob rau peb teb chaws muaj dab.